Амар мэндэ, хайрата эжымни, хүбүүншни бараг ябанам. Шинии дураншни минии этигэл. Буряад ТВ субагаа эмхидхэһэн уласай юрэнхы болбосоролой һургуулинуудай һурагшадай дунда буряад хэлэн дээрэ видео буулгабаринуудай «Найдал» гэһэн гурбадахи телевизионно мүрысөөн түгэсэбэ. Энэ хадаа эхин ба ахамад ангиин һурагшадай тэмсэхэ хоёр номинацитай байгаа. Шүүгшэд ороһон ажалнуудһаа эгээл эрхим 25 видео буулгабаринуудые шэлэжэ абаһан байна. Тус мүрысөөн байгша ондо Буряадай улас түрын үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай дэргэдэ үнгэрбэ. Вообще видеоконкурс зародился при поддержке администрации главы, конкретно Ирины Намажаповны Доржиевой, а также лично главы Республики Бурятия Алексея Самуиловича Цыденова. С их поручения мы создали такой прекрасный конкурс, который сегодня набирает тысячные просмотры. Это действительно уникальный проект. Почему? Потому что он привлекает детей с самого раннего возраста, с первого класса дети вовлекаются в индустрию, в медиаиндустрию, в медиатехнологии, в этножурналистику. И самое главное, они помогают самим себе, а также нам, взрослым, сохранять свой язык, свой родной язык, свою культуру и свои традиции. И наша задача — донести это до наших учителей, до наших детей, чтобы люди могли участвовать, с каждым годом всё больше и больше людей могло участвовать в этом конкурсе. И сегодняшний круглый стол стал новым этапом, который позволит привлечь и районы, наши районные школы, которые не все могут участвовать, потому что в некоторых школах нету, допустим, медиакабинетов, нету технологий, да, камер, фотоаппаратов, телефонов для съёмки профессиональных роликов, которые могут пройти отбор и участвовать в финале конкурса «Найдал». Тем не менее, сегодня мы заручились поддержкой Министерства образования. Это даст новый толчок развитию нашего конкурса. Мүн лэ «Найдал» мүрысөөнэй хэмжээндэ «Найдал үхибүүд» гэһэн дүхэриг шэрээ эмхидхэгдэжэ, буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ хэрэгтэ хабаатай зон суглараад, энэ мүрысөө яажа хүгжөөгөө һаа дээрэб, залуушуулай болон һургуулиин һурагшадай дунда буряад хэлэ хүгжөөлгэдэ һаад ушаруулдаг асуудалнууд, гол түлэб юун һаалта хэдэг бэ гэһэн асуудалнуудые зүбшэн хэлсээ. Энэ мүрысөөн тон хэрэгтэй мүрысөөн. Иигэжэ һая һургуулида һуража байгаа хүүгэдүүд иимэ юумэ хэжэ, хэхэ дүршэлтэй болоходоо, һүүлдэнь энэ сэтгүүлшэнэй мэргэжэл шэлээд саашаа, но, телевизорээр гараха юм гү, һонин юм, тиимэ арга болболтой. Энэ Алексей Самбуевичай даабари байгаа һэн гэжэ яанаб, Алексей Самбуевич тэрэ би баһал зорилго урдаа табиһан байха гэжэ һананаб, тии. Энэ талаар энэ мүрысөө яажа хүгжөөхэ гэхэдэ, минии һанахада, Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули хабаадаха хэрэгтэй. Хитад, Монгол гүрэнүүдэй буряадуудые хараадаа абажа, можо нютагууд хоорондын һаань, тус мүрысөө уласһаа гадуур, улас хоорондын хэмжээн болотор үргэдхэхэ хэрэгтэй гэжэ Чимит Бальжинимаев дурадхаа. Дүхэриг шэрээдэ хабаадахадаа хэлсэбэ гээшэбди, энэ хайшан гээд буряад хэлэеэ хүгжөөхэ гээшэбди, дээшэнь үргэхэ гээшэбди, энэ залуушуулаа хайшан һургаха гээшэбди гэжэ эндэ хэлсэбэ гээшэбди. Юундэб гэхэдэ, энэмнай эгээл хэрэгтэй хүн болоно гээшэ даа, залуушуулнай хуу хэлэжэ эхилээ һаань, хуу юумэ ябуулдаг байгаа, энэтнай хуу саашадаа хуу бэшэнүүднай хуу дээшээ ургажа эхилхэдээ, энээнээ хуу мэдэжэ байха гэжэ, бэшэндээ хуу хэлэжэ эхилхэ гэжэ. Тиихэдэнь эндэ ехэ телепроектда хуу, манай Буряад ТВ-мнай хуу яагаад энэ конкурс, мүрысөөн гаргажа байна гэжэ, «Найдал» гэжэ нэрэтэй. Эндэ энэ видеоролигууд гэнэбди, энэ жаахан рилснүүд гэжэ хэлэхэдэ, энэ соцсеть соо хуу гаргажа ябуулжа байна. Тиихэдэнь энээндэ баһа жэшээ болоод хуу хэлсэбэ гээшэбди, иимэ юумэ ябуулжа байхада ямар ехэ хэрэгтэй юм болоно гээшэб, энэмнай хайшан гээд үхибүүд хуу хабаададаг гээшэб. Тиихэдэнь саашаа хайшан хүгжөөхэ, ябуулха юумэ, юун хэрэгтэйб гэжэ. Тиихэдэнь эгээл энэ хэлсэбэ гээшэбди, энэ үхибүүдэй хажуугаар энэ багшанартань баһа һайниие хүргэхэ хэрэгтэй гэжэ, багшануудаа дэмжэхэ хэрэгтэй гэжэ. Тиихэдэнь эндэ баһа юумэ ябуулха хэрэгтэй гэжэ. Тиихэдэнь эндэ баһа олон юунүүд хуу хэлэбэ гээшэ, олон хүнүүд эндэ хуу ерэжэ, хайшан гээд ажалаа ябуулхабди, саашаа хайшан хүдэлхэбди гэжэ энээниие. Основные вопросы круглого стола — это организация и проведение именно конкурса «Найдал», поощрение педагогов, развитие именно конкурса, географии, расширение географии, охват детей, то есть привлечение детей дошкольного возраста. Итогом стало то, что мы принято решение, обсудили, по крайней мере, мы, как двигаться в данном направлении, как увеличить охват, поощрить наших педагогов и совместно Министерство образования, телевидение Бурят ТВ, ВАРК приняли решение о том, как мы будем двигать в 26-м году именно конкурс и развивать конкурс «Найдал». Урилдаан боложо байна. Тэрээндэ оролсоһон үхибүүдэй ажалнууд тухай, багшанар яагаад оролсооб, тэрээн тухай хөөрэлдөөн болоо. Тиигээд хайшан гээд энээниие саашань үргэлжэлүүлхэб, юу нэмэжэ болохоб, хайшан гээд багшанарые дэмжэхэб гэжэ хөөрэлдөөн болоо. Байгша ондо мүрысөөн Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнда илалта туйлаһаар 80 жэлэй ойдо ба Эсэгэ ороноо хамгаалагшын жэлдэ зорюулагдаа. Энэ мүрысөөндэ «Хүшөөгэй урда зогсоно» гэжэ шүлэг сээжэлдэ энэ конкурсдо хабаадаад, ехэ баярые хүсэнэб. Хүшөөгэй урда зогсоном, хүнүүдэй гэрэлтэ дурнуудые олоном. Богони утаар бэшүүлһэн, булад дээрэ хилүүлһэн. Манай нэн түрүүн видео зураглал хадаа «Хэншье, юуншье мартагдаагүй» гэһэн сэдэбтэ эльгээһэн байнабди, бэлдэһэн байнабди. Түрүүн бэлдэхэ дээрээ материалаа шэлэжэ, ямар үхибүүдые, хэд үхибүүдые энэ роликто хабаадуулхабибди гэжэ ехэ ажал хээбди, бэлэдхэлэй ажал ябуулаабди. Тиигээд материалаа бэлдэһэнэйнгээ удаа ролигоо бэлдэжэ эхилээбди. Тиихэдээрээ эндэ Хэжэнгын нютагайнгаа гол түлэб, дайнай үедэ Хэжэнгын нютагһаамнай хэды хүн дайнда мордооб, хэды хүн бусааб гэхэ мэтэ тиимэ асуудалнуудта юугээ, видео зураглалаа бэлдэһэн байнабди. Энэ найдал мүрысөөндэ түрүүшынхиеэ хабаадаа? Түрүүшынхиеэ хабаадаабди. Һанаа сэдьхэлдэмнай тон дүтэ байна. Иимэ ролигуудта хабаадажа байхада үхибүүдтэшье хэрэгтэй байха, мандашье хэрэгтэй байха, удаадахи саашанхи ажалдамнайшье хэрэгтэй байха. Тиигээд Буряад ТВ субагтаа хэлэхэ байнабди, иимэ ажалнуудые үшөө үргэлжэлүүлэгты, ехэл һайн байна гэжэ тандаа хэлэхэ байнабди. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр эхин ангиин һурагшадай дунда Буряадай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай нэгэдэхи ангиин шабинар түрүү һуурида гараа. Харин ахамад ангинхидай дунда Дэрээнэй соёлой байшангай «Будамшуу» театрай зүжэгшэд. Энээнһээ гадна харагшадай һайшаалда хүртэлгын шан Буряадай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай дүрбэдэхи «А» ангиин шабинар абаһан байна. Манай видеоролик снимагаад, удхань өөрынгөө нютагай баатарнуудаа мартахагүйн түлөө нагасануудаа, абгануудаа первое место абахадаа ехэ баяртайбди. Дайнай хүндэ хүшэр үеын саг тухай байгаа. Тиигээд энэхэн найдал гэжэ мүрысөөндэ энэхэн ролик эльгээгээд, бидэ гурбадахи һуури эзэлээбди. Тиигээд ехэ баяртай байнабди. Гол шухала мүнөө үе сагта таарама, хэшээл дээрэ буряад хэлэ заана гү, үгы һаа өөһэдөө энэ өөрынгөө дураараа иимэ видеоролигуудые снималжа, буулгажа, өөһэдөө тэрэ дураараа хэлэжэ, дуратай юумэеэ хэхэдээ, түрэл хэлэндээ түргэн һурана гээшэ. Энээгээрээ ехэ һайшаалтай байна. Тиигээд үхибүүдэй дунда гол шухала энэ урмашуулгань баһа ехэ түлхисэ боложо үгэнэ гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Тиигээд саашадаа үшөө сэсэрлигэй дунда үнгэргэгдэдэг болоо һаа, үшөө һайшаалтай байгаа гэжэ хэлэхээр байна. Тиимэһээ найдал мүрысөөндөө амжалта хүсэнэбди. Ехэ һайн байна. Жэлһээ жэлдэ олон зон хабаадажа байна. Тэрэниинь мүн лэ гансашье Буряад Уласай бэшэ, харин регион хоорондын болошоо һаань, үшөө ехэ һайн болохо байна гэжэ хэлэнэбди. Тиимэһээ иимэ үшөө үргэн болог лэ даа гэжэ амжалта хүсэхэ байнабди. Гарагша даагшад шалгарһан һурагшадта дипломууд болон мүнгэн шангуудые барюулаа. Шангай жасаа 200 мянга гаран түхэриг байгаа гэжэ һануулая. Эдэ жэлнүүдтэ тус мүрысөөн нэгэ үүсхэлһээ хэдэн зуугаад һурагшадые хабаадуулһан уласай ехэ хэмжээнэй түсэл болотороо ургаа. Ерэхэ жэлдэ мүрысөөндэ хабаадаха дуратайшуул үшөө олон болохо гэжэ найданабди.